Plusieurs industries ont été touchées par les nouveaux droits de douane. Plusieurs industries ont été touchées par les nouveaux droits de douane. Plusieurs industries ont été touchées par les nouveaux droits de douane. Several industries were affected by the new tariffs. Plusieurs industries ont été touchées par les nouveaux droits de douane. L'honnêteté est une partie intégrante de l'amitié. L'honnêteté est une partie intégrante de l'amitié. L'honnêteté est une partie intégrante de l'amitié. Honesty is an integral part of friendship. L'honnêteté est une partie intégrante de l'amitié. La confiance est une partie intégrante de toute relation réussie. La confiance est une partie intégrante de toute relation réussie. La confiance est une partie intégrante de toute relation réussie. Trust is integral to any successful relationship. La confiance est une partie intégrante de toute relation réussie. Le travail d'équipe est une partie intégrante du succès de l'entreprise. Le travail d'équipe est une partie intégrante du succès de l'entreprise. Le travail d'équipe est une partie intégrante du succès de l'entreprise. Teamwork is an integral element of the company's success. Le travail d'équipe est une partie intégrante du succès de l'entreprise. Elle désire un avenir meilleur pour ses enfants. Elle désire un avenir meilleur pour ses enfants. Elle désire un avenir meilleur pour ses enfants. She desires a better future for her children. Elle désire un avenir meilleur pour ses enfants. Il ne désire rien de plus qu'une retraite paisible. Il ne désire rien de plus qu'une retraite paisible. Il ne désire rien de plus qu'une retraite paisible. He desires nothing more than a peaceful retirement. Il ne désire rien de plus qu'une retraite paisible. Beaucoup de gens désirent la richesse, mais peu trouvent le bonheur. Beaucoup de gens désirent la richesse, mais peu trouvent le bonheur. Beaucoup de gens désirent la richesse, mais peu trouvent le bonheur. Many people desire wealth but few find happiness. Beaucoup de gens désirent la richesse, mais peu trouvent le bonheur. Elle est trop occupée pour faire une pause. Elle est trop occupée pour faire une pause. Elle est trop occupée pour faire une pause. She is too busy to take a break. Elle est trop occupée pour faire une pause. Il a été occupé à préparer des rapports tout l'après-midi. Il a été occupé à préparer des rapports tout l'après-midi. Il a été occupé à préparer des rapports tout l'après-midi. He was busy preparing reports all afternoon. Il a été occupé à préparer des rapports tout l'après-midi. Son emploi du temps occupé lui laisse peu de temps libre. Son emploi du temps occupé lui laisse peu de temps libre. Son emploi du temps occupé lui laisse peu de temps libre. His busy schedule leaves little free time. Son emploi du temps occupé lui laisse peu de temps libre. La colombe symbolise la paix. La colombe symbolise la paix. La colombe symbolise la paix. The dove symbolizes peace. La colombe symbolise la paix. Les roses rouges symbolisent l'amour dans de nombreuses cultures. Les roses rouges symbolisent l'amour dans de nombreuses cultures. Les roses rouges symbolisent l'amour dans de nombreuses cultures. Red roses symbolize love in many cultures. Les roses rouges symbolisent l'amour dans de nombreuses cultures. Le drapeau symbolise l'identité nationale. Le drapeau symbolise l'identité nationale. Le drapeau symbolise l'identité nationale. The flag symbolizes national identity. Le drapeau symbolise l'identité nationale. Elle portait une magnifique bague en diamant. Elle portait une magnifique bague en diamant. Elle portait une magnifique bague en diamant. She wore a beautiful diamond ring. Elle portait une magnifique bague en diamant. Le diamant est le minéral naturel le plus dur.
Le diamant est le minéral naturel le plus dur. Le diamant est le minéral naturel le plus dur. The diamond is the hardest natural mineral. Le diamant est le minéral naturel le plus dur. Chaque diamant est examiné pour sa pureté. Chaque diamant est examiné pour sa pureté. Chaque diamant est examiné pour sa pureté. Each diamond is examined for clarity. Chaque diamant est examiné pour sa pureté. Elle préfère la photographie numérique à l'argentique. Elle préfère la photographie numérique à l'argentique. Elle préfère la photographie numérique à l'argentique. She prefers digital photography to film. Elle préfère la photographie numérique à l'argentique. La bibliothèque possède des copies numériques de chaque livre. La bibliothèque possède des copies numériques de chaque livre. La bibliothèque possède des copies numériques de chaque livre. The library has digital copies of every book. La bibliothèque possède des copies numériques de chaque livre. La technologie numérique a transformé le secteur bancaire. La technologie numérique a transformé le secteur bancaire. La technologie numérique a transformé le secteur bancaire. Digital technology has transformed banking. La technologie numérique a transformé le secteur bancaire. Les instructions étaient claires et faciles à suivre. Les instructions étaient claires et faciles à suivre. Les instructions étaient claires et faciles à suivre. The instructions were clear and easy to follow. Les instructions étaient claires et faciles à suivre. Son explication claire a aidé tout le monde à comprendre. Son explication claire a aidé tout le monde à comprendre. Son explication claire a aidé tout le monde à comprendre. Her clear explanation helped everyone understand. Son explication claire a aidé tout le monde à comprendre. Sa réponse claire ne laissait aucune place à la confusion. Sa réponse claire ne laissait aucune place à la confusion. Sa réponse claire ne laissait aucune place à la confusion. His clear answer left no room for confusion. Sa réponse claire ne laissait aucune place à la confusion. La coopération entre les deux pays est essentielle. La coopération entre les deux pays est essentielle. La coopération entre les deux pays est essentielle. Cooperation between the two countries is essential. La coopération entre les deux pays est essentielle. Merci de votre coopération pendant l'inspection. Merci de votre coopération pendant l'inspection. Merci de votre coopération pendant l'inspection. Thank you for your cooperation during the inspection. Merci de votre coopération pendant l'inspection. Les projets réussis exigent une bonne coopération. Les projets réussis exigent une bonne coopération. Les projets réussis exigent une bonne coopération. Successful projects require good cooperation. Les projets réussis exigent une bonne coopération. Sa complicité dans le crime a finalement été révélée. Sa complicité dans le crime a finalement été révélée. Sa complicité dans le crime a finalement été révélée. His complicity in the crime was finally revealed. Sa complicité dans le crime a finalement été révélée. Sa complicité avec le dictateur a détruit sa réputation. Sa complicité avec le dictateur a détruit sa réputation. Sa complicité avec le dictateur a détruit sa réputation. Complicity with the dictator destroyed his reputation. Sa complicité avec le dictateur a détruit sa réputation. L'avocate a prouvé sa complicité dans la fraude. L'avocate a prouvé sa complicité dans la fraude. L'avocate a prouvé sa complicité dans la fraude. The lawyer proved her complicity in the fraud. L'avocate a prouvé sa complicité dans la fraude. Le désert est dépourvu de toute vie végétale.
Le désert est dépourvu de toute vie végétale. Le désert est dépourvu de toute vie végétale. The desert is devoid of plant life. Le désert est dépourvu de toute vie végétale. Son discours était dépourvu de la moindre émotion. Son discours était dépourvu de la moindre émotion. Son discours était dépourvu de la moindre émotion. His speech was devoid of any emotion. Son discours était dépourvu de la moindre émotion. La maison vide était dépourvue de meubles. La maison vide était dépourvue de meubles. La maison vide était dépourvue de meubles. The empty house was devoid of furniture. La maison vide était dépourvue de meubles. Elle s'est enregistrée à l'accueil de l'hôtel. Elle s'est enregistrée à l'accueil de l'hôtel. Elle s'est enregistrée à l'accueil de l'hôtel. She checked in at the hotel reception desk. Elle s'est enregistrée à l'accueil de l'hôtel. L'accueil est ouvert 24 heures sur 24. L'accueil est ouvert 24 heures sur 24. L'accueil est ouvert 24 heures sur 24. The reception desk is staffed 24 hours. L'accueil est ouvert 24 heures sur 24. Chaque accueil dispose d'un réceptionniste accueillant. Chaque accueil dispose d'un réceptionniste accueillant. Chaque accueil dispose d'un réceptionniste accueillant. Each reception desk has a friendly receptionist. Chaque accueil dispose d'un réceptionniste accueillant. Le moteur de la voiture doit être remplacé. Le moteur de la voiture doit être remplacé. Le moteur de la voiture doit être remplacé. The car's motor needs to be replaced. Le moteur de la voiture doit être remplacé. Elle a acheté un nouveau moteur de bateau au printemps dernier. Elle a acheté un nouveau moteur de bateau au printemps dernier. Elle a acheté un nouveau moteur de bateau au printemps dernier. She bought a new boat motor last spring. Elle a acheté un nouveau moteur de bateau au printemps dernier. Chaque moteur doit être testé avant l'installation. Chaque moteur doit être testé avant l'installation. Chaque moteur doit être testé avant l'installation. Each motor must be tested before installation. Chaque moteur doit être testé avant l'installation. La réaction globale à la proposition a été positive. La réaction globale à la proposition a été positive. La réaction globale à la proposition a été positive. The overall response to the proposal was positive. La réaction globale à la proposition a été positive. Sa performance globale a impressionné les juges. Sa performance globale a impressionné les juges. Sa performance globale a impressionné les juges. Her overall performance impressed the judges. Sa performance globale a impressionné les juges. Son état de santé global s'est amélioré cette année. Son état de santé global s'est amélioré cette année. Son état de santé global s'est amélioré cette année. His overall health has improved this year. Son état de santé global s'est amélioré cette année. Elle court 8 km chaque matin. Elle court 8 km chaque matin. Elle court 8 km chaque matin. She runs 5 miles every morning. Elle court 8 km chaque matin. Le chien court après la balle. Le chien court après la balle. Le chien court après la balle. The dog runs after the ball. Le chien court après la balle. Les enfants ont couru à travers le champ en riant. Les enfants ont couru à travers le champ en riant. Les enfants ont couru à travers le champ en riant. The children ran across the field laughing. Les enfants ont couru à travers le champ en riant. Il s'est montré endurci face à la pression pendant la négociation.
Il s'est montré endurci face à la pression pendant la négociation. Il s'est montré endurci face à la pression pendant la négociation. He proved tough under pressure during the negotiation. Il s'est montré endurci face à la pression pendant la négociation. Les soldats étaient assez endurcis pour survivre des semaines en pleine nature. Les soldats étaient assez endurcis pour survivre des semaines en pleine nature. Les soldats étaient assez endurcis pour survivre des semaines en pleine nature. The soldiers were tough enough to survive weeks in the wilderness. Les soldats étaient assez endurcis pour survivre des semaines en pleine nature. C'est une femme endurcie qui n'abandonne jamais. C'est une femme endurcie qui n'abandonne jamais. C'est une femme endurcie qui n'abandonne jamais. She is a tough woman who never gives up. C'est une femme endurcie qui n'abandonne jamais. Le printemps est ma saison préférée. Le printemps est ma saison préférée. Le printemps est ma saison préférée. Spring is my favorite season. Le printemps est ma saison préférée. Les 4 saisons se succèdent selon un rythme régulier. Les 4 saisons se succèdent selon un rythme régulier. Les 4 saisons se succèdent selon un rythme régulier. The 4 seasons follow a regular pattern. Les 4 saisons se succèdent selon un rythme régulier. Pendant quelle saison te sens-tu le plus énergique? Pendant quelle saison te sens-tu le plus énergique? Pendant quelle saison te sens-tu le plus énergique? In which season do you feel most energetic? Pendant quelle saison te sens-tu le plus énergique? Elle a pataugé dans le ruisseau peu profond. Elle a pataugé dans le ruisseau peu profond. Elle a pataugé dans le ruisseau peu profond. She waded through the shallow stream. Elle a pataugé dans le ruisseau peu profond. Les enfants pataugeaient dans l'océan rafraîchissant. Les enfants pataugeaient dans l'océan rafraîchissant. Les enfants pataugeaient dans l'océan rafraîchissant. Children waded in the cool ocean. Les enfants pataugeaient dans l'océan rafraîchissant. Il a pataugé pour traverser la route inondée afin d'atteindre sa voiture. Il a pataugé pour traverser la route inondée afin d'atteindre sa voiture. Il a pataugé pour traverser la route inondée afin d'atteindre sa voiture. He waded across the flooded road to reach his car. Il a pataugé pour traverser la route inondée afin d'atteindre sa voiture. La relation entre les deux événements n'était pas claire. La relation entre les deux événements n'était pas claire. La relation entre les deux événements n'était pas claire. The relation between the two events was unclear. La relation entre les deux événements n'était pas claire. Il y a une relation claire entre l'exercice et un meilleur sommeil. Il y a une relation claire entre l'exercice et un meilleur sommeil. Il y a une relation claire entre l'exercice et un meilleur sommeil. There is a clear relation between exercise and better sleep. Il y a une relation claire entre l'exercice et un meilleur sommeil. Elle étudie la relation entre l'alimentation et la santé. Elle étudie la relation entre l'alimentation et la santé. Elle étudie la relation entre l'alimentation et la santé. She studies the relation between diet and health. Elle étudie la relation entre l'alimentation et la santé. Elle a trouvé sa rangée et s'est faufilée devant les gens dans l'allée. Elle a trouvé sa rangée et s'est faufilée devant les gens dans l'allée. Elle a trouvé sa rangée et s'est faufilée devant les gens dans l'allée. She found her row and slid past the people in the aisle. Elle a trouvé sa rangée et s'est faufilée devant les gens dans l'allée. L'hôtesse de l'air a poussé le chariot dans l'allée. L'hôtesse de l'air a poussé le chariot dans l'allée. L'hôtesse de l'air a poussé le chariot dans l'allée. The flight attendant pushed the cart down the aisle.
L'hôtesse de l'air a poussé le chariot dans l'allée. Je réserve toujours un siège côté allée. Je réserve toujours un siège côté allée. Je réserve toujours un siège côté allée. I always book a seat by the aisle. Je réserve toujours un siège côté allée. Elle a comploté sa vengeance contre ses ennemis. Elle a comploté sa vengeance contre ses ennemis. Elle a comploté sa vengeance contre ses ennemis. She plotted revenge against her enemies. Elle a comploté sa vengeance contre ses ennemis. La vengeance apporte rarement une véritable satisfaction. La vengeance apporte rarement une véritable satisfaction. La vengeance apporte rarement une véritable satisfaction. Revenge rarely brings true satisfaction. La vengeance apporte rarement une véritable satisfaction. Son désir de vengeance l'a rongé pendant des années. Son désir de vengeance l'a rongé pendant des années. Son désir de vengeance l'a rongé pendant des années. His desire for revenge consumed him for years. Son désir de vengeance l'a rongé pendant des années. Elle a presque raté le bus ce matin. Elle a presque raté le bus ce matin. Elle a presque raté le bus ce matin. She nearly missed the bus this morning. Elle a presque raté le bus ce matin. Le projet est presque terminé. Le projet est presque terminé. Le projet est presque terminé. The project is nearly complete. Le projet est presque terminé. Il a presque été tué dans l'accident. Il a presque été tué dans l'accident. Il a presque été tué dans l'accident. He was nearly killed in the accident. Il a presque été tué dans l'accident. Le commerce électronique a transformé le commerce mondial. Le commerce électronique a transformé le commerce mondial. Le commerce électronique a transformé le commerce mondial. E-commerce has transformed global commerce. Le commerce électronique a transformé le commerce mondial. Le commerce international exige une réglementation rigoureuse. Le commerce international exige une réglementation rigoureuse. Le commerce international exige une réglementation rigoureuse. International commerce requires careful regulation. Le commerce international exige une réglementation rigoureuse. La technologie moderne a changé le commerce à jamais. La technologie moderne a changé le commerce à jamais. La technologie moderne a changé le commerce à jamais. Modern technology has changed commerce forever. La technologie moderne a changé le commerce à jamais. La forêt était paisible à l'aube. La forêt était paisible à l'aube. La forêt était paisible à l'aube. The forest was peaceful at dawn. La forêt était paisible à l'aube. Elle menait une vie paisible à la campagne. Elle menait une vie paisible à la campagne. Elle menait une vie paisible à la campagne. She lived a peaceful life in the countryside. Elle menait une vie paisible à la campagne. Son sourire paisible rassura le patient inquiet. Son sourire paisible rassura le patient inquiet. Son sourire paisible rassura le patient inquiet. His peaceful smile reassured the worried patient. Son sourire paisible rassura le patient inquiet. Elle a dû traverser de nombreuses épreuves pour réussir. Elle a dû traverser de nombreuses épreuves pour réussir. Elle a dû traverser de nombreuses épreuves pour réussir. She had to go through many challenges to succeed. Elle a dû traverser de nombreuses épreuves pour réussir. Les réfugiés ont traversé d'énormes difficultés pendant la guerre. Les réfugiés ont traversé d'énormes difficultés pendant la guerre. Les réfugiés ont traversé d'énormes difficultés pendant la guerre.
Refugees went through enormous hardships during the war. Les réfugiés ont traversé d'énormes difficultés pendant la guerre. Ils traversent en ce moment un divorce difficile. Ils traversent en ce moment un divorce difficile. Ils traversent en ce moment un divorce difficile. He is going through a difficult divorce right now. Ils traversent en ce moment un divorce difficile. Chaque humain mérite respect et dignité. Chaque humain mérite respect et dignité. Chaque humain mérite respect et dignité. Each human deserves respect and dignity. Chaque humain mérite respect et dignité. Les humains ont évolué pendant des millions d'années. Les humains ont évolué pendant des millions d'années. Les humains ont évolué pendant des millions d'années. Humans have evolved over millions of years. Les humains ont évolué pendant des millions d'années. Les humains modernes se sont répandus sur tous les continents. Les humains modernes se sont répandus sur tous les continents. Les humains modernes se sont répandus sur tous les continents. Modern humans have spread across all continents. Les humains modernes se sont répandus sur tous les continents. Le festival de musique a duré 3 jours. Le festival de musique a duré 3 jours. Le festival de musique a duré 3 jours. The music festival lasted 3 days. Le festival de musique a duré 3 jours. Elle est bénévole au festival de cinéma local. Elle est bénévole au festival de cinéma local. Elle est bénévole au festival de cinéma local. She volunteers at the local film festival. Elle est bénévole au festival de cinéma local. Vas-tu au festival des récoltes d'automne cette année? Vas-tu au festival des récoltes d'automne cette année? Vas-tu au festival des récoltes d'automne cette année? Are you going to the Autumn Harvest Festival this year? Vas-tu au festival des récoltes d'automne cette année? Le rapport annuel montre une croissance régulière. Le rapport annuel montre une croissance régulière. Le rapport annuel montre une croissance régulière. The annual report shows steady growth. Le rapport annuel montre une croissance régulière. Son examen annuel a confirmé qu'elle était en bonne santé. Son examen annuel a confirmé qu'elle était en bonne santé. Son examen annuel a confirmé qu'elle était en bonne santé. Her annual checkup confirmed she was healthy. Son examen annuel a confirmé qu'elle était en bonne santé. J'attends avec impatience notre réunion de famille annuelle chaque mois de juillet. J'attends avec impatience notre réunion de famille annuelle chaque mois de juillet. J'attends avec impatience notre réunion de famille annuelle chaque mois de juillet. I look forward to our annual family reunion every July. J'attends avec impatience notre réunion de famille annuelle chaque mois de juillet. Le médecin a retiré la tumeur de son cerveau. Le médecin a retiré la tumeur de son cerveau. Le médecin a retiré la tumeur de son cerveau. The doctor removed the tumor from her brain. Le médecin a retiré la tumeur de son cerveau. La tumeur bénigne ne nécessitait aucun traitement. La tumeur bénigne ne nécessitait aucun traitement. La tumeur bénigne ne nécessitait aucun traitement. The benign tumor required no treatment. La tumeur bénigne ne nécessitait aucun traitement. Les médecins ont trouvé une petite tumeur sur son poumon. Les médecins ont trouvé une petite tumeur sur son poumon. Les médecins ont trouvé une petite tumeur sur son poumon. Doctors found a small tumor on her lung. Les médecins ont trouvé une petite tumeur sur son poumon. Son estimation du coût était trop basse. Son estimation du coût était trop basse. Son estimation du coût était trop basse. His estimation of the cost was too low.
Son estimation du coût était trop basse. Les ingénieurs ont fait une estimation du calendrier du projet. Les ingénieurs ont fait une estimation du calendrier du projet. Les ingénieurs ont fait une estimation du calendrier du projet. Engineers made an estimation of the project's timeline. Les ingénieurs ont fait une estimation du calendrier du projet. Mon estimation approximative de la taille de la pièce était d'environ 20 mètres carrés. Mon estimation approximative de la taille de la pièce était d'environ 20 mètres carrés. Mon estimation approximative de la taille de la pièce était d'environ 20 mètres carrés. My rough estimation of the room's size was about 20 square meters. Mon estimation approximative de la taille de la pièce était d'environ 20 mètres carrés. La statue de la liberté représente la liberté. La statue de la liberté représente la liberté. La statue de la liberté représente la liberté. The Statue of Liberty represents freedom. La statue de la liberté représente la liberté. La liberté doit être défendue à chaque génération. La liberté doit être défendue à chaque génération. La liberté doit être défendue à chaque génération. Liberty must be defended in every generation. La liberté doit être défendue à chaque génération. Chaque citoyen accorde une grande valeur à la liberté individuelle. Chaque citoyen accorde une grande valeur à la liberté individuelle. Chaque citoyen accorde une grande valeur à la liberté individuelle. Each citizen values personal liberty highly. Chaque citoyen accorde une grande valeur à la liberté individuelle. L'avocate a représenté sa cliente devant le tribunal. L'avocate a représenté sa cliente devant le tribunal. L'avocate a représenté sa cliente devant le tribunal. The lawyer represented her client in court. L'avocate a représenté sa cliente devant le tribunal. Les hommes politiques représentent leurs électeurs. Les hommes politiques représentent leurs électeurs. Les hommes politiques représentent leurs électeurs. Politicians represent their constituents. Les hommes politiques représentent leurs électeurs. Notre équipe représentera le pays au championnat. Notre équipe représentera le pays au championnat. Notre équipe représentera le pays au championnat. Our team will represent the country at the championships. Notre équipe représentera le pays au championnat. La robe était faite d'une matière douce. La robe était faite d'une matière douce. La robe était faite d'une matière douce. The dress was made of soft material. La robe était faite d'une matière douce. Les ouvriers ont rassemblé la matière pour le nouveau bâtiment. Les ouvriers ont rassemblé la matière pour le nouveau bâtiment. Les ouvriers ont rassemblé la matière pour le nouveau bâtiment. Workers gathered material for the new building. Les ouvriers ont rassemblé la matière pour le nouveau bâtiment. Chaque matière a ses propres propriétés. Chaque matière a ses propres propriétés. Chaque matière a ses propres propriétés. Each material has its own properties. Chaque matière a ses propres propriétés. Les feuilles tombent des arbres en automne. Les feuilles tombent des arbres en automne. Les feuilles tombent des arbres en automne. Leaves fall from the trees in autumn. Les feuilles tombent des arbres en automne. Elle est tombée de son vélo et s'est écorché le genou. Elle est tombée de son vélo et s'est écorché le genou. Elle est tombée de son vélo et s'est écorché le genou. She fell off her bike and scraped her knee. Elle est tombée de son vélo et s'est écorché le genou. Les prix sont tombés depuis l'année dernière. Les prix sont tombés depuis l'année dernière. Les prix sont tombés depuis l'année dernière. Prices have fallen since last year.
Les prix sont tombés depuis l'année dernière.